Rimchaksotaia ripengrang, ia angni Garo Mountaineer channel-ona angni biming Sengmanrong Marak. Anga da·alo na·simangna dingtangmancha angni chanchianiko, jean mijao Teksragre songo obosta ong·achim, uni gimin bang·a discussion-rangko, bang·a agananirangko an·ching social media-rango nikna man·enga. Mija mangmangoba ge·sa YouTube channel-o an·chingni Autonomous District Council Garo Hills-ni Deputy CEM aro NGO-ni leader aro sakgni women representative-rang dongachim, uamangni discussion-ko nike angni gisikoba chanchianirang sokbaaha. Anga bisongni agangiparangni bidingo adita reaction-rangko jekon man·ahachim, uarangko anga angni chanchianiko ia video na·simangna parakatenga. Skanggipa, ia video na·simangna anga minggittam dake ra·baaha. Skanggipa angni ia video na·simangna chanchirimaniko ra·baenggipara, me·chikko dokgipako viral ka·aniara namgni ong·ama, ma namgijani ong·ama, uni advantages aro disadvantages-ko ra·baenga. Gnigipaora me·chikni sokara 30 ba 40-nasanma, 30-ko tebilo donenba re·angtaie rim·na man·aigen ingipa kattani bidingo angaba chanchirimaniko ra·baenga. Gittamgipao an·chingni Garo custom-o ba dakbewal rikbewalrango me·chikko onchepani, sikchepani ba discriminate ka·ani dongama, ma me·asarangkosa dongama? Anga ia minggittam chanchianiko ia video ra·baenga. Na·simang joljol angni video-ko knangna gita man·gen. Mija Teksragre songo je obostan ong·ahachim, me·chikko dokaniko viral ka·ani namgni ba namgijani, uko anga skanggipa advantage-ko aganatna gita sikenga. Chong·mota namgniko, mai namgnirangko man·aha ia viral ong·anichi. Mija YouTube channel ge·sao an·chingni Garo Hills Autonomous District Council-ni CEM Sir Nikman Ch Marak aganengachim, GCL ba Garo Customary Law-ko da·o nipiltaianiko dakenga inenba, indake ong·engon angade bilongen namgipa chance ine chanchienga. Jedakode da·o haida nokma, mela, saldonganirangko ia niamo nipiltaianiko dakenggenchim ong·ode, mija Teksragre songo obosta ong·gipako gisiko donenba, maiba dakgipa systematic ba safety measure-rang baksa nipiltaianiko na·simang ia Garo Customary Law-o nambatgipa, safety ong·batgipa system-ko nokma bichalrango chanchi ning·e dakgen ine ka·dongsoenga. Ian mingsa viral ong·ani namgni ine angade chanchienga. Maina ka·dongsoenga. Maina bang·an iano video-rangko nienba aganaha, ia dokasatanide agreangaha, badeangaha ingiparang bang·ani gimin haida namgipa ja·ku de·aniko ia GCL-ko nipiltaianiko dakengon bilongen momentum ba namgipa chol aro somai ong·gen ine angade ka·dongsoenga. Minggipinara ong·jok. Ia obosta ong·gipani bidingo namgipa discussion-rangko mijao YouTube channel-niko niksona man·enga aro ia a·gimikchi gipangon saoba seng·gipa, matgipa aro bilongen ma·sigipa manderang namgipa suggestion-rangko on·atgen inemna angade chanchienga. Ia mingsa viral ong·ani namgni ong·a. Gnigipao ia video viral ong·ani namgniara an·chingni A·chik song ning·tugiparango ba jeoba ong·jamaina an·chingni A·chik society-rango indake gumi apa dakgiparang ba mama adarang mela saldongani ja·mano nokma loskor rai ratani ja·mano indake noa namchikko aro jongagrirangko nangana batpile jemangan doke sate skie ra·naba donga mikkangchi aro badeangnaba donga, sia kataonaba chopnaba donga, indakgiparangna mikrakatani ong·aha ine angade bebe ra·a. Maina ian awareness gita ba alertness gita ong·aha. Maina mandeni mikronna, mikronchi nien mande ma·sina man·a, kraa kragijako, badea badegijako. Aro man·a dipete an·ching sakantian Kristian bebe ra·giparang ong·e, ian dake dakwal ja·gitotgipa manderangko pamong Reverend Father-rangchi rimangenba counselling-rangko dakna man·ode nambatgen ine angade ia obostao chanchirimaniko na·simang baksa ra·baenga. Indiba pamong, Father, Reverend dakgiparangchi counselling ka·enioba aro mama, ada, gumi apa dakgiparangchi sason ka·enioba man·teljaode Ua dakgiparangkode an·ching A·chikrangde mitena wata ba udang wata ine agana. Uan dakgiparangkode jegita sason ka·oba man·jawaha. Gittamgipao na·simang baksa me·chikko dokgipako video viral ong·ani namgniko ra·bagipa point-ara ong·jok. Ia viral ong·anichi bang·a seng·gipa uigipa manderangni social media-rango discuss ka·anirangko an·ching knarikna man·e. Bang·a uidapanirangko me·chikrang man·aha aro alert ong·aha aro aware ong·aha ine angade chanchia. Minggipinara ong·jok ia an·chingni A·chikni dakbewalrang, jekon an·ching Garo customary law aro traditional practice-rang maikai ia CrPC, IPC, CPC iarang baksa chapekrikaha da·alo. Iakoba manderang ma·sianiko man·engaha. Iarangan ong·a angni ia me·chikko dokgipako viral ka·anichi maidakgipa namgnirangko man·aha. Da·o gnigipa video-ni chanchianiara ia me·chikko dokgipa clip-ko viral ka·anichi maidakgipa namgijanirangko man·skaha, maidakgipa disadvantage-rang ong·skaha. Iko na·simang baksa chanchianiko ra·baskaenga. Disadvantage-de namgija inede ong·srangja, indiba English-chi uko pe·atskaode unfavorable circumstances. Ba maiba namgija obostako, favor ong·gijagipa obosta ba situation-ko ong·atgipa. Uko an·ching Garochi namgni donggijagipa ine ra·angaina disadvantage-ko. Indake, skanggipao anga ia me·chikko viral ka·ani namgijani points-ko ra·bagipara indake ong·enga. Da·o mikkangchi bariba songrango saniba jikko seka, saniba seko seka, ba cha·ua dakgrika, ba saniba baganko, saniba bariko ra·seka indakgipa obostarango nokmana badi ka·genchim ong·ode, nokma uko bichal achal ka·e on·na gita ba bichal ka·ani ja·mano doka satanirang ong·naba donga ingipao haida badiaba nokmarangde haida mijao teksragri obosta ong·gipa gita ong·na nangjokode inenba kenenba bichal ka·narangba jechaknaba dongakon ine angade chanchianiko na·simang baksa ra·baenga. Gnigipao ia me·chikko viral ka·ani namgijanira ia me·chikni reputation-ko ba me·chikni obosta ba bini dakbewal rikbewalko A·chik gimikchi ong·na sipile iako parak ong·angaha. Gittamgipao iako viral ong·atani namgijanira me·chikni mama adarang jemangan biko doke sate skie ra·achim uarangko arrest ka·ona sokaha aro mahari ma·drangna neng·nikaniko on·aha. Iarangan ia me·chikko dokako viral ka·ani disadvantage-rang ong·a. Am·sandiangode haida bang·angaigen, an·ching minggipin chanchianiona re·baskana. Anga je YouTube channel-ni bimingko da·sio mingachim ua YouTube-o women representative-ni saksa madam indake aganengachim, GCL-ni provision-o ba an·chingni Garo customary dakbewalo me·chikko kal·stapani, sinjetani provisions bang·a inenba aro mingsa indake aganengachim bia me·chikni sokara 30 ba 40-nasan ong·aiama, 30-ko ia table-o done re·ange rim·etaina man·aigen ine aganengachim. Anga iani bidingo on·titi nisoenggipa sakanti baksa chanchirimaniko ra·baenga. Me·chikko rim·brakana 30 ba 40 ingipa niamara angade an·tangde maming dakeba me·chikrangko sinjetgipa aro kal·stapgipa niam inede angade ikode angni chanchi nianiode nikatjaenga. Maina ia 30 40-ara bilongen dam nom·engjok aro ia dam nom·ani a·sel me·asarang me·chikrangni sokko ramram samsam dake rim·e 30 40 game roenga. Nosa dingtang katta ong·achim. Indiba ia niamara ong·jok batesa me·chikrangko protect ka·na ba me·chikrangko chelchakna tarigipa niam gitasa angade iakode nika. Maina je manden ia dosiko dakachim, ia mandena bilongen kra cha·ani katta ong·a. Amikako dai cha·jokna, inode bilongen bini noa namchikrangna, bini jongagrirangna, maharirangna aro noksul songsul aro ripengskarangna bilongen kra cha·ani katta ong·a. Maina ia 30 ba 40-de dal·ja indiba man sonman bi·anin bilongen dal·a. Lak 1-ba gambo, lak 5-ba gambo, ua tangkade dal·ja indiba bini man sonman bi·anisa bilongen dal·a aro jekon agangenchim ong·ode bini ian dakgipa kamara Salo ramoba ran·ja, chio su·oba talja ingipa gita bilongen bini reputation-na bilongen ong·sianiko ra·baanisa ia niamde ine angade batesa protection-na ra·bagipa, jedakode jemangan je me·asarangan indakgipa kamko ka·gen, indakgipa kra cha·aniko man·china ine me·chikrangna chelchake tarigipa niam gitasa angade nika. Mingsa anga indake aganatna gita saksa A·chik ong·enba sikenga. Chong·motan GCL-ko da·o nipiltaianiko dakengon ia rim·brakana ba jakjipana ba mikkemana gimikna kolachi ra·a ingipa niam Garo customary da·o nipiltaianiko dakgipao dongenggenchim ong·ode, mijao an·chingna, an·chingni Deputy CEM Sir Nikman Ch Marak aganengachim British-ni chasongon chibongaba kolachi gamata. Uade ramram ong·jajok ine aganengachim. Indide, da·o ia GCL-o da·o codification ka·enggipao dongenggenchim ong·ode, iani rate-ko bariatna nanga gita nikenga angade. Da·o nigrikenba uno miting barita ong·achim, aro da·o barita ong·na kraha uko nienba bariatna nanga gita nikenga. Maina an·ching chonmitingrango nika, angni chonmitingrangon mirong kg-o gong 5-rangko nika. Da·o nibo baditan ong·angjok, ua gita chacha iako bariatna nangenga gita angade nika. Iarangsan na·simangna da·alo angni ra·baenggipa video, nisoenggipa sakantikon nisoanina mitela.